Pangrencana Pemkab Badung ngwangun GOR Internasional majanten ngamolihang pinampén sané masios-siosan saking krama. GOR standar internasional punika kaaptiang prasida kawangun ring Blumbungan, Kecamatan Abiansemal, santukan genahnyané sané dahat becik. Parindikan punika kabaosang tokoh masarakat Abiansemal, Nyoman Murjana. Tiosan ngajang becik pikamkami punika, anggannyané maosang yéning wénten makudang-kudang wiwilan GOR Internasional punika kawangun ring Kecamatan Abiansemal, minakadinipun sajeroning ngruruh genahé irika katureksain dangan, inggihan karuruh saking Gianyar, Petang, Tabanan, Singaraja wiadin Denpasar. Napi malih ring Kecamatan Abiansemal, taler durung wénten GOR. GOR itu memang memerlukan tempat yang strategis. Artinya GOR itu memang dari akses jalan, dari akses kabupaten ke kabupaten itu memang harus lebih efektif. Umpamanya kita memang ingin membangun di Abiansemal, kalau kita lurus ke utara, kita, wilayah kita di Plago ini akan semakin berkembang karena wilayah Plago ini akan melintasi Bangli dan Singaraja. Nah, itu kalau dari Gianyar, karena kita sudah dari akses Gianyar, kita udah ada jalan tembus dari daerah Sibang itu, Kutri itu, tembus Blumbungan. Nah, itu kita harapkan juga GOR-nya kalau kita bisa membangun di daerah Blumbungan, karena di daerah Blumbungan tempatnya sangat-sangat strategis sekali. Ke Denpasar juga kita dekat, ke Tabanan juga kita dekat, ke Gianyar juga kita dekat. Nah, itu akses masuk ke daerah Blumbungan itu sangat-sangat bagus sekali. Nyoman Murjana ngwewehin yéning GOR mangui sané kabecikang kaanggén GOR standar internasional, ipun maosang yéning margi ngruruh GOR irika méwah, mawinan yéning margi taler mawali ka pidabdabin majanten muatang prabéa sané ageng. Nyoman Murjana banget mapangabdi mangda Pemkab Badung prasida ngwangun GOR ring satunggal kecamatan sané wénten ring Badung, pinaka genah olahraga majeng krama, napi malih pamikolih jagat Badung dahat ageng. Supiatna, Bali TV.